Hello friends, nabonchauvin nikho pha. Tuni vlog chomcha na veu tin. Uva lei kavat diu hin chu chempong ho hin ready, chempong ready. Hi gam tai, kache diu tai. Ka in uva kona i ga potdoh le, meter 10 ham i ga ho jou teng le, lamlen kilhung tin, tin lamlen chomkhat kihon tin, ti pe hi o. Ama hi le kanu ahin, abana che khu, kanao numei, jinei doh hitan len pen ahin. Ama kanu hi tunia hi, farm leiya kahung kidel kit hon mai thei in, tuni kakilahna jeng ji hon hi. Lai muna hi lampi hin kakum lhah diu hin, na ve jing hite. Tuni phat a che ding ho ga ve ven lang. Amaho hi kagoi got ahi. Chule ahi. Mi bagan, mi rubber, oi rubber. Rubber ni na le ni, ama ni, ni te, kani te, kajong te. Sopi te ahi. Ahi kichen che pe uvin chu ahi. Mi farm lei, mi kuva lei, mi pana lei. Chu ahi. Kache pe uvin. Ma Mister Kaigolen, Jordan 23. Yeah, come on guys, langa ho. Farm lei, kuva lei tin se ne. Keiho kuva lei lang pui ti hin. Kalhun diu tai, yeah. Check it out, out. Kuva lei, tilai tui neo cha min. Lai hi. Lai tui um in. Huni ke cameraman pang ya. Tui kidon di, kidon ji, tui theng sel. Jou tui chim tabang ahi. Ka don u hite. Kalhung tai, kalhung tai, kalhung tai, ka farm lei. Tilai la hi, me ho bal ho tu la phana phat hin. Long tha phung ho ana lin gam tan. Hi lychee phung ahin. Chu hi, rubber phung neo cha cha tu lou lai. Kanao ten ni khat ni ni ana vat na tan. Ni khat bou hi. Ana sa thei tho tan ahi. Ai, nom le. Amaho le le vat sa ngam tau te. Ni. Ana, ni ka amaho vat te ka. Acha. Achung lang pe khu hi. Sang thei le tai. Jong, jong lha, jong lha, noi lang jong lha, jong jong lha. Chung lang pe thai ka pat to diu hi. Ana sai, guys, ana len thei lheh jeng tai na. 2020 koma kitu chu tua 2024 ta. Hello friends, hin vat pan tauving ole. Lo phat ding le, i vat tai phat le, mel chu hin mu thei diu hin na. Hi jong phung, hin. Kan pat diu tai. Aha, aha, thei lheh jeng uvin. Ka vat uvin, ka vat uvin. Ka vat uvin. Acha. Nasai, nasai. Ulhang teni hatna ka vat u hi. Kuva khat vat phat leu nikho thao kikah chet chet jeng hi o. Oh no! Bol tao, bol tao. Aga na ne vat diu tai. Akivat jingin. Aga kineh ding kon chai tan. Kinepna tobang le. Kitohna. Ahin, Meitei gal a vang hi, puidoh nan kiti kinepna kinei jin, hin na milong gal um le vang, o hin, kinepna vang kinei be poi, jongle, i thagimna toh Pathen lampi a i gonpeh na lou jong ding ham ti hi, ngaito a kinepna bei mi ho bang um hih uvin ti dan in, Chua kinepna khat hi kei dinga. Vat pe uvin. Lang pe ong vat to pe diu hi. Kei kul khat ong ka that uvin. Nasa lheh jeng e, ka tan boi jeng hota. Danger lheh. Ngam leiset a ka vat na ho. Chua kei rubber phung at thei ngen tai. Oi, ka leiset hin rubber lei. Rubber lei toh kijop mat pe pe tai. Uva. Kap tu pe nga leu te. Kuva lei hin. Jani kivahna hong chu hi. Chunglang peh a khu hin. Lang hi peh a kit nalai. Kal tu ba le. Lam mo le, li la le ne. Ke la la te. La la pa mai hin. Ai. Ai, kap su peh le. Noi lam peh chan ki ko mai. Peh. Ai, kikal to kit na. Ta. Ru, ru, ru. Pi khai tu ta. Khap le. Ha. Chi to pen. Mani a, rabal lei vat ne mani. Che tu ya la ni la. Tuni che lai khul ho ka vat do ki diu. Lai. He bu lu in hin. Am chan kia. Mol chung lang ahin. Mol chung lang ahi. Mol chung ahin. Bet sa tin, abe tin, bat chai ti bang hitai. Hi jong tha ho. Hi pen, hi chu hin. Lampang hi lampi pam pam ahi. Chi su hi lampi hi. Ti hi si jo ahin. Lampi pam pam. Ka hung touna lampi ahi. Jing taina guys, ka ve pe tan ngi. Abula ka pat gotna lam chu noi lang ko hi a. Che noi lang ahi. Jo ka chung lang ahi.